Kagak pulang-pulang ini ya? Mana dari episode pertama agak kelihatan-kelihatan sampai sekarang. Kan kangen juga gue ini. Kan kalau ada bini mah enak. Baju kotor dicuciin, pengen makan disuapin, pengen ngopi dikopiin. Jadi dikopiin. Maksudnya dibikinin kopi gitu. Ah, gila. Ya maklum dah, kalau lagi kangen mah ngomong apa juga enak. Oh iya ya, si Tegil minjem duit belum dibalik-balikin ini. Mana udah beberapa bulan ini. Mana duitku sudah menipis di geleger. Ah, lagi apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, Lah, lu leh. Tumben amat, main lu. Saya duduk dulu dah. Itu sudah. Gini, Mbak, saya ada perlu ini sama Baba. Perlu, perlu apaan lu tumben amat? Ini, Mbak. Duh, saya mau ngomong juga malu ini sama Baba. Tapi saya butuh banget, Mbak, ini. Hah? Butuh banget? Emang butuh apaan sih lu, Li? Ini, Mbak. Saya mau minjem duit, Mbak, ini. Hah? Duit? Emang lagi butuh banget emang duit? Iya, Mbak, butuh. Saya belum bayar motor 3 bulan, Mbak. Kalau kagak bayar bulan ini, motor saya ditarik dealer, Mbak. Ya Allah, Li. Emang ngapa kagak dibayar-bayar sampai 3 bulan? Ya kan Bapak tahu saya kena PHK, Mbak. Jadi kagak bisa bayar motor, Mbak, saya. Siang bener dah lu ya. Gimana ya? Mana gue juga lagi kagak megang duit. Emang ada gue ono duit, cuma segitu-gitunya tapi kalau lu mau, ya gantiinnya, ya jangan lama-lama. Gimana? Iya, Mbak. Saya janji kagak bakalan ganti lama. Bakalan saya ganti cepet. Kagak gede, Mbak, minjemnya mah. 1 juta doang, Mbak. Aduh. Yaudah dah. Lu tunggu di mari dah. Tunggu ngambil dulu dalam. Iya, Mbak. Alhamdulillah. Tuh Baba ada. Nih, gua ada nih. Tapi emang tinggal segini-gininya. Tapi lu jangan lama ganti nih ya. Iya, Pak. Bakalan cepet saya mah ganti nih. Ini 1 juta kan? Iya. Ya udah, Pak. Alhamdulillah motor saya kebayar. Makasih, Pak ya. Udah. Saya mau ke dealer dulu nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah dah ah. Kasihan bener. Oh, iya. Jadi lupa gue mau nyari si Tegil. Tapi mana udah mau maghrib. Ah, ntar malam aja dah. Gue suruh si Nasir dah. Aduh. Kelar juga sholat maghrib. Oh iya, lupa nyariin si Tegil ya. Kali ya. Ah, yaudah, suruh si Nasir aja dah. Sir! Sir! Kenapa, Pak? Bantuin Baba ya. Ntar Nasir ke depan. Coba lihat di situ ada Mang Tegil nggak? Kalau ada Mang Tegil suruh kesini, ditungguin Baba. Udah, pokoknya suruh kemari aja. Udah dah. Ya. Assalamualaikum. Salam. Duh, nyari Mang Tegil di mana ya? Di tongkrongan kali ada ya? Capek. Duduk dulu bentar. Benar, adem. Wah, no dia no Mang Tegil. Si Nasir tuh. Ngapain ya? Wah, Mang Tegil disuruh Baba ke rumah. Hah? Disuruh Baba? Wah, pasti disuruh nagih utang nih. Ah, gue mendingan lari aja dah. Wah, kabur lagi. Lah, lari kenceng bener lagi. Aduh. Aduh. Siapa sih yang nelpon ini? Ah, iya. Halo. Kenapa jadi meteran? Meteran ngapa di kantong sih? Ah. Halo. Hah? Iya, di rumah. Astagfirullahaladzim, lupa gua. Iya. Malam ini. Iya dah, iya. Ah. Yaudah ntar gua kasih. Ah. Yaudah. Yuk. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Lupa ikan 2 kintal belum dibayar ya. Wah. Ini mah kudunya. Gue nyari juga ini si Tegil sama si Mali ini tadi nih. Ah, tadi dah. Tegil 1 juta. Mali 1 juta. Pas ini mah buat bayar ikan 2 kintal. Ya lo kan Mali minjem tadi sore duit udah habis malam ini. Ah, gua cari dulu ah, buru-buru. Nah, masih Mali noh. Woi, Le. Hah? Ngapa, Mbak? Lah, lu mau kemana? Lah mau ke depan, Bang, udah ditungguin sama orang saya. Ya udah, tapi ntar habis itu lu ke rumah gue ya. Jangan lama-lama tapi, gue tungguin nih di rumah. Hah? Yaudah, ya. Saya ke sana dulu ya, Mbak. Ya udah nih. Wah, berarti tinggal si Tegil nih. Di mana itu bocah ya? Susah buat dicarinya. Wah, selamat gue dari si Nasir ini. Mana si Tegil? Lah, kayak si Tegil noh. Ngapain dia ngintip-ngintip itu? Ah, gue samperin dah. Woi, Gil! Sini lu, Gil! Wah, apa lu? Gue kabur lagi ya? Ya, malah kabur lagi tuh bocah. Aduh. Awas lu ntar kalau ketemu lu. Aduh. Si Tegil pakai kabur lagi. Ah, mungkin Mali aja dah, di mari dah. Pusing ini. Nyari duit 1 juta dari mana nih ya? Buat bayar listrik ini. Ah, tongkrongan dulu dah. Ya, lu Li. Ngapa, Om? Kebenaran nih, Li. Sini, gua Apa? mau ngajak ngobrol nih. Lu ngapa, Om? Kayak ada perlu banget dah. Gini, Li. Gua lagi butuh banget duit nih. Butuh duit. Duit buat apaan lu, Om? Gini, Li. Di rumah gua listrik belum bayar 2 bulan. Nah, bulan ini harus dibayar. Kalau nggak dicabut listrik rumah gua. Emang berapa, Ung? Kalau listrik kudu dibayar. Ya, lumayan dah, Li. 1 juta, Li. Kesian mah gua. Kasihan juga ya, Ung. Gua sih ada ini. Cuma lu jangan lama ya gantinya, Ung. Lu buat bayar motor nih duitnya. Nah, iya dah, Li. Gua pakai dulu duit lu. Nanti gua ganti kalau motor yang ono laku. Lah, motor yang kemarin baru lu beli mau lu jual lagi, Ung? Iya, gua jual, Li. Gua mau ngadat lagi ah. Gua mau minta NMAX. Lu, Ung, bener-bener dah. Nih. Alhamdulillah. Tapi lu ada, Li, ini, Li. Gua bela-belain itu buat lu. Ini 1 juta, Li. Hitung apa? 1 juta itu. Iya, Li. Ah. Kemana sekarang? Lu mau ke warung, lu mau kemana? Ya, gua ini ngasih mau gua buat beli listrik. Bener lu buat bayar listrik ya? Iya, Li. Jangan lama gantinya ah. Iya. Yaudah ya. Iya. Gua ke warung dulu. Makasih ya, Li. Oke. Aduh, motor atu-atunya ini ya. Gede kagak, kecil kagak. Bangkrut berarti ya. Oh iya ya. Kemarin mak gua minta duit 1 juta sama gua ya. Buat bayar les piano. Gua duit dari mana ya? Apa gua gade aja kali ini motor ya? Jangan dah, tapi dah. Ratu-ratunya ini. Alhamdulillah, dapet juga buat bayar listrik. Lah si Jiung itu ya. Coba bawa duit apa itu ya? Ah, gua panggil ah. Om, Om. Hah? Ngapa, Jak? Om, sini Om. Iya. Ngapa, Jak, lu malam-malam gua? Lu dari mana, Om, itu nenteng-nenteng duit? Ini dari depan sama si Mali. Buat bayar listrik nih. Gini, Om. Gua minta tolong apa, Om? Minta tolong apaan, Jak? Tumben amat. Gini, Om. Gua butuh banget duit ini. Mak gua belum bayar les piano udah 4 bulan lagi, Om. Les piano? Nah terus, Jak, maksud lu apa ini? Ya lu kan itu duit merah-merah banget, Om. Gua pakai dulu apa? Ah, lu mah, Jak, ada-ada aja. Buat bayar listrik gua nih, duit.